Kahle ngalendlela besicingela ngayo namhlanje siseMotherwell testing station sivala iTransport Month ka-2024 usuku lokugqibela ngoku idea bivele etimini yokuba masikhe sibuyele kulaa suku sagqibela kudala sasithestwa ngalo for i-license ngaba sisakhumbulana izinto esasifundayo ngaphambili. And I must say i-turnout yabantu nendlela esisebenzisene ngayo nee-tests nazo indlela ezihambe ngayo konke kuhambe kakuhle kanye olu hlobo besifuna ngalo. Eyona mbangi ke yoba sibe lapha namhlanje nokukhumbuzana, we notice into yokuba inayo i-contribution indaba yethu yokulibala. Singabantu sizi-beings ezifundela ukulibala, and after iminyaka emininzi kangaka ndayipasi yami ilicense ezinye izinto andisazazi watshintsha nemithetho yendlela mhlawumbi i-road markings as well as i-signs. Zonke ezo zinto ezo zinto efuna sibe siyazikhumbuza every year bayikhona indlela. Sendithestiwe ke nam kuyami itest ndingatsho noba ndimfumene 80% kodwa ekupakeni kwi-parallel parking apho ndibone khona into bebhazo yam ibekhona kukulaa parallel parking but ke ndiyathemba into yoba xa kuphume results emoyeni noko ndabuya ndipasile lilonke. Ndiyathemba nakulo nyaka zasaphinda siyenze le nto kodwa ke we had a fun time kumnandi apha ya ndesiphinde siyenze kakhulu.